Hekimler zehirlendiğinden şüphe ediyorlar. Nasıl olur hünkârım? Biz de bunu anlamaya çalışıyoruz sultanım. Fuat Efendi'ye götürülen yemekler tetkik ediliyor. Ayrıca zindana giren çıkan herkes sorguya alınacak. Çok ciddi güvenlik önlemleri alınmıştı. Hatta ben bu yüzden Şivenaz Hanım'ı bugün geri çevirdim. O da siz reddedince Seniha Sultan'la beraber Fuat Efendi'nin yanına gitmiş. Siz Şivenaz Hanım'la zindana indiniz, öyle mi? Sizin bu mevzuyla alakalı bir malumatınız var mı sormak istemiştim. Lakin görüyorum ki yok.